Wow! Si Little Dinosaur! Muna ko ka! Little Dinosaur! Oh, nice towel! Oh yes. Hi! My name is Dinosaur. You want to touch? Come go. Yes, touch. Aray! Hi! I said touch only, do not pull. Barrow daw siya, barrow. You want? I'll let you borrow. Suit mo sa suit. Try to gama. Wow! Aray, ano ba yan si Dinosaur? Oh, yay! Yay! Ahem. Oh, Dinosaur! Gama din ako, gama! Ano? Oh, Dinosaur! The little dinosaur! Awak na kami oh. Ready, set, go, up! Up na! Oh, walking na lang si dinosaur oh. Oh! Oh. The walking dinosaur! The walking dinosaur! Oh, tara ko si dinosaur oh. Oh, si baby dinosaur. Sexy baby dinosaur. Dadali natin sa veterinary si dinosaur. Ite-text na rin si Beth. Tulog na ang aming Don Elon. May naiinggit. Kaya mo na kasi nahirapan siya humingi. Nahirapan ko naman. Oh, ilang panlang. Yay! It's Ambroxol. Sa reseta ni Doc na. Yay! Yes. Ang soul. Come na. Ina na. Come here. No, kaya sa loob mo lang. Ang Broxol. Antibiotic yun ang Broxol. Hindi, ubulin niya lang. Ubum. Aray ko, na. Tapon na. Ayan, nalagyan na na. Habang naka-open yung mouth. Mahilig talaga siya sa tubig. Oo. Naubos na ba? Why? Oh, thank you. Oh, yes. Yay! Very good! Clap your hands! Yay! Hi! My name is Dinosaur. You want to touch? Come go. Yes, touch. Aray! Hi! I said touch only, do not pull.
Borrow daw siya, borrow. You want? I'll let you borrow. Suit mo sa suit. Okay na, Kam. Punas muna. Bawal kasi malawayan ang costume ko. Dapat pala ilaw na ito na yung costume ko ng Christmas party. Come here. You want to try? Si daddy na lang, wala. Ilan ah? Ilan? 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 Wow! Tut. So, isuot mo. Suotin mo. Tut. Wow! Gama, tingnan mo, Gama. Wait lang! Siya. Siya ito, Gama. Wow! Aray, ano ba yan si Dinosaur? Siya ito. Wow! Sipon, tulo na sipon. Wow! Die. Aray! Ay! I'll take out the dinosaur na. Hindi pwede bago. Ano? Lagay natin dito. Cover na ito. Lagay natin para. Oh, yay! Yay! Ahem. Dinosaur! Gama din ako, Gama. Ano na? Dinosaur! The little dinosaur. Awak na kami Ready, set, go up. Up na. Walking na lang si dinosaur. The walking dinosaur. The walking dinosaur. Walking na. We have the dinosaur. Kitang likod niya. Si dinosaur. Mati na mo, Paano mo? Tara mo si dinosaur. Si baby dinosaur. Sick si baby dinosaur. Sick. Dadali natin sa veterinarian si dinosaur. Ite-text na rin si Beth. Para. Harap naman. Si little dinosaur. Mudig mo ka. Little dinosaur. Nice towel. Babe, laway. Tulog na ang aming Don Elon. May naiinggit. Kaya mo na kasi nahirapan siya humingi. Nahirapan ko naman. Ilang paningang.